Аполитикатә партиа иаку Аԥсны абжьбатәи аизара ду рхы аладырхәырц азы, ҳтәыла иаҭааз Единая Россия ахьӡала иалхыз Аҳәынҭқарратә Дума адепутат Светлана Журавеи апартиа Единая Россия иреиҳаӡоу ахеилак алахәыла Александр Карелини аизара ду иалагаанӡа еиуеиԥшым аиԥыларақәа рыман. Иҳәатәуп шьыжьнаҵы Аҟәа ақалақь ахада Ҭемыр Агрба асасцәа дшырԥылаз. Дара аҭаан ирбеит иаарласны зеиҭашьақәыргылара азгәаҭо ҳаҳҭнықалақь амшын аԥшаҳәа. Араҟа иахәаԥшит зегьы еицырбартә иргылаз аԥшаҳәа аиҭашьақәыргылара иазку аҵыхәтәантәи амакет. Ҭемыр Агрба асасцәа ирзеиҭеиҳәеит ақалақь ауааԥсыра ишрымаз алшара дара иргәаԥхо амакет алхра. Уи азы 12 нызқьҩык рыбжьы шарҭаз. Аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ирылагараны иҟоуп аԥҵарамза инаркны. Иҳәатәуп уи азы цәыббрамзазы Аԥсны Ахада Бадра Гәынбеи Урыстәыла Ахада иусбарҭа актәи ихаҭыԥуаҩ Сергеи Кириенкои ашәҟәы рнапы шаҵарҩыз. Амшын аԥшаҳәа аҟаҵара ахахьы иагеит Башкортостани Ҭаҭарсҭани рҳәынҭқаррақәа. Аполитикатә партиа иаку Аԥсны абжьбатәи аизара ду рхы аладырхәит араионқәа рҟынтәи 200-ҩык инареиҳаны аделегатцәа. Аԥсны иаҭааз асасцәа уахь имҩахыҵит. Иаку Аԥсны аилатәараҿы изхәаԥшыз азҵаарақәа еиуеиԥшымызт. Ахантәаҩы ихаҭыԥуаа иралхра, апартиа ахықәкы хадақәа рылацәажәареи амҩа ҿыц ашьақәыргылареи уҳәа. Аԥсны Ахада иҟаиҵаз адныҳәаларатә шәҟәы даԥхьеит атәыла ахада ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәаа. Руководство страны считает необходимым усилить роль политических партий, их участие в общественной жизни государства. Мы убеждены, что активные и ответственные политические силы должны иметь возможность влиять на процессы государственного строительства и вырабатывать совместные решения в интересах всего общества. Отмечу, партиям необходимо в полной мере участвовать в парламентской работе. Это расширит возможности для политического диалога и обеспечит более широкий учёт интересов граждан. Уверен, что Единая Абхазия и в дальнейшем будет оставаться значимой политической силой, способной объединять общество, поддерживать государственные интересы и работать на благо Абхазии. Иаку Аԥсны апартиа абжьбатәи аизара ду аҿы хантәаҩыс далхын Алхас Барзаниа. Уи аԥхьа ҳазҭоу ашықәс рашәарамза аахыс иара апартиа анапхгаҩы инапынҵақәа наигӡон. Иаку Аԥсны, Единая Россия рпартиақәа аусеицуразы еиқәшаҳаҭра рнапы аҵоуижьҭеи 10 шықәса иреиҳауп. Аиԥылараҿы иқәгылоз асасцәа ирҳәон Урыстәыла Аԥсны аҿиара, аизҳазыӷьареи аҭышәынтәалареи ишырзҿлымҳау, Аԥсны атәыла аҩныҵҟа еиԥш жәларбжьаратәи аҩаӡараҿы агәаанагара аарԥшра шхымԥадатәиу. Мы вместе, Единая Россия, Единая Абхазия. У Единой России тоже есть народная программа, которую мы реализуем и будем реализовывать вот уже на ближайших выборах в Государственную Думу, которые пройдут через год. Мы уже собираем желания и пожелания людей. Здесь, конечно, и в Абхазии тоже живут наши граждане, значит, они тоже будут вместе с Единой Абхазией в эту программу давать и свои предложения. Поэтому я здесь понимаю, что на съезде мы сегодня всё это услышали, и уверена, что мы реализуем очень много прекрасных планов в будущем. Наше взаимное сотрудничество, наша взаимозаинтересованная деятельность, она направлена на то, что мы сделаем так, чтобы наши утверждения, наша историческая расположенность друг к другу сделает так, что и методы, которыми работает Единая Россия, и методы, которые будут применены в работах Единой Абхазии, они приведут к тому, что общество станет более деятельным, более заинтересованным в развитии республики. Ну а, конечно же, промышленный потенциал будет увеличен, и то, что было сказано сегодня и об образовании, и об отношении к истории, будет реализовано в полной мере. Аизара ду ашьҭахь асасцәа аҭаан ирбеит Аҟәатәи ацәыргақәҵатә зал хадеи амузеи абанки. Фатима Гергиаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Алиа Самиџьба, Аԥсуа телехәаԥшра.